Nyoe na pertanyaan saboh Abi menyangkut dengan masalah seulaweuet bak rukon khutubah Jumat. Yaitu meunyoe lé teungku khatib geubaca rukon khutubah Jumat bak seulaweuet keu Nabi, geukheun, "Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad." Jadi, nyoe takalon nyan kan khabariyah. Sedangkan seulaweuet nyoe kan beuinsyaiyah kan, beu Allahumma shalli. Ya. Jadi teukeudi na surah sah cit peugah asai beuna geuniet keu insya. Ya. Nyan saboh pertanyaan. Kiban cara geuniet insya. Kemudian yang kedua, tanyoe teungoh taseumayang sidroe, tiba-tiba na ureuëng ikot tanyoe urat likot bak salat maktubah. Nyan seulaén salat Jumat kon jeuet taniet droe teuh keu imum, kon dalam takbiratul ihram. Ya, ketika tanyoe tateupeue na ureuëng ikot urat likot, kiban taniet droe teuh keu imum, peue lôn menjadi imam salat atau lôn menjadi imam salat berjamaah. Ya, oh nam takai. Pertama masalah seulaweuet bak rukon khutubah Jumat. Seulaweuet bak rukon khutubah. Lafaz khabariyah. Makna insyaiyah. Pujoe bak rukon khutubah. Lafaz khabariyah. Alhamdulillah. Makna insyaiyah. Di ulôn tuan makna insyaiyah nyan kon taboh makna tanyoe, wadha' lafaz. Wadha' droe lafaz keu insyaiyah. Kon taboh makna lé geutanyoe. Karena memang nyan wadha' keu insyaiyah, deungon takheun alhamdulillah langsung meutuju keu geutanyoe pujoe Allah. Kon ikhbar. Pujoe Allah. Meunan cit wassalatu wassalamu ala Rasulillah tadi. Jadi kon ikhbar. Ucit geutanyoe berselawat kepada Rasulullah dengan lafaz yang diucapkan nyan. Jadi makna insyaiyah, makna wadha' lafaz. Kon makna insyaiyah beutakasat keu makna insya oleh geutanyoe. Jadi meunan lôn tuan. Nyaman. Nyaman. Apa beda teuma? Apa? Ma bak pujoe, bak pujoe hana jeuet takheun fi'il amar. Meunyoe takheun fi'il amar, ka jeuet bak pujoe. Ha? Kiban? Artinya kadang soe takheun insya aku memuji kan jeuet cit. Ha? Ya, ban. Ahmadullah. Ha, beuna. Ya, ban. Di lôn tuan hana. Jadi, makna lafaz insyaiyah. Ya, ban. Peuh makna khabariyah. Lafaz khabariyah makna insyaiyah nyan wadha' lafaz. Geuwadha' lafaz wassalatu wassalamu keu makna Allahumma shalli. Jadi kon beutakasat lé geutanyoe Allahumma shalli nyan. Ya, wadha' lé lafaz. Lôn tuan meunan. Seubayang nyang ka Jumat. Jadi lé imum. Ya. Oh, meunan. Tajaweueb tanyoe lé. Jadi, rukun khutubah hana syarat tertib jih. Hana syarat tertib. Pujoe, seulaweuet, wasiet, bah ayat, Nyan hana syarat tertib, adak mat ayat phon pih jeuet tabaca. Ha, kan? Geuék phon lé khatib, "Ittaqullah." Jeuet. Kan leubeh gét meunan lah. Jadi hana syarat tertib. Ha? Ya, jeuet. Jadi, dua seulaweuet, geuulang seulaweuet, hana geuulang dari phon kan? Ha, jeuet. Jadi, sah. Ha, lheueh nyan, taniet droe teuh keu imum. Bak. Lé geutanyoe makmum. Taniet droe teuh. Taniet droe teuh taikot gob. Paham lah? Padum macam jeuet taniet. Satu, makmuman. Dua, iktidaan. Tiga, jamaah. Ha, lain. Ha. Apa? Kon kait. Jamaah ma'ahu kon kait. Kon kait. Kon kait. Jamaah. Berjamaah. Meunyoe taneuk in, hana. Hana suah berjamaah bersama imam. Tanda meunyoe kana berjamaah sit meukab keudroe imam makmum nyan. Nyan ban. Ha, ka. Bagi ureuëng dai keue. Nyan. Ha. Bagi ureuëng dai keue. Geuniet droe geuh geunak tanggong ureuëng likot. Ka meunan tapeugah? Geuniet droe geuh geunak tanggong ureuëng likot, ki puatra geuniet. Ha. Imaman. Tahu lah? Hai lam peurukunan mantong. Keupeue leubeh-leubeh that man. Lak bak usalli je, usalli. Imaman. Kain han sagai. Nyang meunan. Atau jamaatan. Jadi, niet jamaatan layak keu bandua. Oleh makmum jeuet geuniet jamaatan, oleh imum jeuet geuniet jamaatan. Ya, meunan lé. Nyang meunan-meunan. Ya. Nyoe bak lôn nyang gohlom jeulaih sabe masalah. Hai geutanyoe ureuëng Islam Nusantara nyoe kan seumayang pakai ija krông kan. Ha, jadi ketika geutanyoe tasujud, na ureuëng geudong rot likot, deuh geu-eu boh pha. Sabab nyoe ta-eu lam kitab fikih kan, tanyoe aurat ureuëng agam lam seumayang, nyang wajéb tôb ateueh, keulileng, dan yup hana wajéb tôb. Ha. Nyoe keuh pertanyaan jih, teungoh tasujud, ija krông, na ureuëng dong di likot. Geu-eu keudeh, deuh boh pha. Boh pha, kon boh putéh, boh pha. Ya. Jadi, nyan kiban. Nyang bicara seumayang nyang model seumayang ija krông sujud lagée nyan. Nyang bicara keu geutanyoe agam. Ureuëng agam, ina hana lé teuba. Geutanyoe agam hana wajéb tôb yup. Toh nyang geukheun yup. Nyang peurtama lé tapeureunte toh nyang geukheun yup. Nyang geukheun yup rot blah gaki. Rot blah u gaki. Nyang geukheun yup. Uwat. Rot blah ulée geukheun ateueh. Rot nyoe geukheun jawanib atau haulen. Ya, ban. Ya, meunan lé. Ka? Rot blah ulée geukheun ateueh. Rot blah u gaki geukheun miyup. Ka. Ureuëng seumayang éh. Toh miyup geuh, rot blah gaki. Ureuëng seumayang éh. Toh miyup geuh, rot blah gaki. Oh, geunyueng. Jadi, na nyang jingeuk lam punggong geudeuh, rot yup. Bakri. Han bateue seumayang. Rot yup. Ya, meunan. Meunan tiba sujud. Jadi, deuh rot gaki, walau watée dingin lôn ni, deuh ureueng ujong fa. Ha, nyoe ka? Ujong fa. Deuh, nyan deuh rot yub. Ha, rot miyueb nyan. Ha, meunan. Namun demikian, untuk lebih nya peureukeun jeulaih, lebih auqa fi nafsi, ha, lam kalon I'anatul Talibin. Ha. Ha. Ha, nyang keujeuet lôn tanyong bunoe, jak toh ya keu yub. Ya keu yub rot blah u gaki. Ya keu ateueh rot blah ulèe. Nyan ban. Oh? Ha. Ha, nyan ban. Jadi teukeudi teuk. Ha. Ha, teukeudi ureueng teubayang, nyan toh yub toh ateueh nyan. Peue hana yub hana ateueh? Ka kon nyan. Ha, ya keu yub rot blah gaki, ya keu ateueh rot blah ulèe. Walau geuseumayang. Ya, meunan lé. Jadi meunyoe watèe geuseumayang, ban dua rot takira ateueh meutabuen teuk. Meutabuen rot gaki keuh. Nyan pih ka kon. Ya. Jadi untuk leubeh jeulaih, leubeh auqa fi nafsi, kalon I'anatul Talibin. Watèe takheun I'anatul Talibin dalam jih. Dalam. Qauluhu. Meunyoe di luwa jih Fathul Muin takheun. Ya meunan lé. Ya meunan. Ya meunan lé. Meunoe, sidroe ureueng geuteumaleuek seucara itlak. Tanggong ateueh taleuek sa itlak. Sidroe ureueng geuteumaleuek seucara itlak. Ka lôn taleuek gata. Nyan kon jatuh satu. Nyan meunan pih. Geuteumaleuek hana seubut bilangan, berarti? Hana seubut bilangan. Ah, jatuh satu. Satu. Nyan geujak teuk nyang meurantau ju. Dan 5 buleuen kemudian, kebetulan teujadi komunikasi dua gohlom. Ha, dua ngon peurumoh nyang ka lheueh taleuek itlak bunoe. Ha, meunyoe takira masa iddah, ka abéh memang. Ya. Hai ka troh 5 buleuen. Ya. Teujadi komunikasi lom sehingga bukon teugang keumbali bak komunikasi tersebut meulewat HP. Geulapai lom taleuek lhèe, taleuek abéh. Ya. Nyan kiban mantong hubungan ureueng nyan, peue na mantong meuhai rujuk atau kiban? Atau hanjeuet lé rujuk. Jadi, nyang inti jih taleuek sa. Taleuek sa. Kiban ikhlas. Oh, taleuek ikhlas. Hana ureueng ikhlas teumaleuek jih. Nyang na ikhlas bak meunikah jih. Balik teutap na beungèh jih. Oh, ka. Oh, itlak. Itlak. Hana meuseubut bilangan. Itlak. Gata ka lôn cre lam basa tanyoe. Gata ka lôn taleuek. Ha, ka na? Hai taleuek basa tanyoe cit. Ya, ban. Hai basa Arab ka tareuleuh, ka jeuet basa tanyoe. Talak, taleuek. Ya, nyan ka jeuet basa tanyoe. Sareh cit nyan. Ka. Rot sa. Lalu ka abéh masa iddah. Ban ka abéh masa iddah, nyan ka putôh. Taleuek, taleuek sa, tapi ka bain kheun. Ka abéh masa iddah. Hanjeuet rujuk lé. Hanjeuet rujuk lé. Nyoe ka abéh masa iddah hanjeuet rujuk lé ngon lafai rujuk. Kon lé peurumoh, ka gob. Ka gob. Ka. Bila memang geunak meusaboh lom, nikah kembali. Ba jeulamé lom, hai jeulamé nyan ka musyawarah, sabab ka beukas ka. Sabab. Ya, balik. Oh, itu benar. Jadi, meunyoe ka abéh iddah, hana lé bab rujuk. Dan hana lé hubungan ka gob. Si ka gob laju. Oh, ka gob laju. Teukeudi geutamah taleuek lom. Han nyambung lagi. Tak nyambung lagi. Karena sudah bukan lagi istrinya. Jadi han ikab lé taleuek karena ka lé peurumoh. Ya. Ka? Jadi karena han lé meutamah taleuek, tetap sah bunoe. Ha, han lé meutamah, nyoe kutaleuek sineuk teuk. Jeuet keudua, han. Kutaleuek sineuk teuk, jeuet keulhèe, han. Artinya teukeudi dimeunikah lom dua. Artinya mantong tinggai taleuek dua. Sisa. Ha, meuwoe lhèe han lé. Ya, dua. Nampak? Oh, ngon nikah jadi, artinya hana suah muhallil. Sabab kon taleuek lhèe. Nyang suah muhallil, taleuek lhèe. Nah, ka abéh? Nyoe keujadian umpama jih, di gampông, biasa bak ureueng awam. Di saat ka lheueh geuteuma lé raj'iyah, jadi di saat geupeurujuk, nyan kiban cara bri tapraktek jih lapangan. Sabab, masyarakat di saat teujadi cekcok mungkin na geulapor bak reukheun pihak berwenang gampông, bak peurangkat ataupun bak lembaga gampông. Di saat gét nyan geuneuk puwoe lom nyoe geulapor bak ureueng tuha. Jadi kiban cara tapuwoe jih lom man. Meunyoe lam kitab takheun ilôn ka kuwoe lom takheun. Jadi kiban tapeurujuk ureueng gampông nyan beujih lom. Lapai rujuk maksud jih. Lapai rujuk. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi di dalam I'anatut Talibin geuboh makna raj'ah, raddu zauji zaujata. Raddu zauji az-zaujata. Nyan makna raj'ah. Raddu masdar, idafah kepada fa'il, zauji, peunasab pada maf'ul, zaujata. Ma geutanyoe dayah boh makna ka? Jipuwoe oleh si lakoe akan isteri. Ya, nyan makna raj'ah. Ipuwoe oleh si lakoe akan isteri. Jipuwoe oleh si lakoe akan isteri. Boh oleh, peuet, jipuwoe lé lakoe akan peurumoh. Tapeuet. Jipuwoe oleh lakoe akan peurumoh. Tukang puwoe ulôn. Tukang puwoe ulôn. Kiban jikheun lakoe, ulôn puwoe gata. Kamoe na? Tukang puwoe ka ulôn. Ha, kiban jikheun lakoe, lôn puwoe gata. Ya, sehingga sunat kheun ila nikahi. Ya, sunat kheun ila nikahi. Ya. Lôn puwoe gata keu dalam nikah lôn. Sunat kheun. Adak, meunyoe tasunat kheun, adak hana takheun nyang nyan na. Meunan jih. Ikandong. Ata sunat kheun. Teukeudi hana takheun, ya ata nyan na, cuma hana takheun sagai. Jadi makna keupada nikah lôn nyan na, walau hana takheun. Jadi lôn puwoe gata. Nyan ka na keupada nikah. Walau hana takheun. Jadi meunan tayue kheun bak lakoe. Untuk rujuk. Ka lôn woe bak gata. Oh cit gata lôn puwoe atau lôn puwoe gata. Ha. Ha. Lôn tarek gata, nyang gata that jeuet-jeuet. Lôn tarek gata lam nikah lôn, ha? Jeuet-jeuet. Oke. Jadi, nikah milik suami. Nikah milik suami. Apa itu yang namanya nikah? Nikah nama bagi suatu lingkaran. Nikah nama bagi suatu lingkaran. Yang tiga pintunya. Tiga pintunya. Tiga pintunya yang terkunci. Ya, man. Nyan nikah. Yang kita masukkan dalam lingkaran itu isteri. Tamong isteri lam lingkaran. Yang lingkaran yang namanya nikah. Ya, man. Lagée leuek lam cintra. Leuek. Nah, meunan. Nyoe contoh. Contoh. Teuma karena taeu leuek nyan ka ipek-pek cintra, ka luka ulée-ulée pada mati lam cintra, ka tabuka saboh pintoe, jak po ulée. Jak po. Nah, ma. Oh. Sudah ke ikut tulau ya cara. Ya, meunan lagi. Ka ikut tulau, cara kutru macam-macam aja. Ha. Betul kan? Mai tanyoe pih watée taeu ka sayang dalam ka ini ko. Ha, bang. Jadi tacok lah pulang, tapuwoe bak thot. Tapasoe lam lingkaran nyan lom. Kiban takheun 'oh watée lagée nyan. Puwoe lôn woe bak gata, bu gata lôn puwoe lôn keunoe. Nyan jikheun ngon bahasa nyang cocok. Ya, meunan jih. Jadi, lôn puwoe gata kepada lingkaran yang namanya nikah. Ya, bang. Kurong lom. Nyan bahasa tabeutôi lom makna jih kurong lom. Ka tapeuleueh cok kurong lom. Ya, meunan. Oh, teukeudi geulaphai meulasét. Nyang makna nyoe cok lom peurumoh, peurumoh nyang ka lheueh cok lom. Man bak geukheun sagai. Roh geukheun lôn woe bak gata. Ya, meunoe tanyaan lé jih. Untuk ukeue-ukeue bék lé meunan. Meunoe nyoe. Untuk ukeue-ukeue bék lé meunan. Untuk u likot ka keu meunan. Takira nyan lapai kinayah hai kudeh. Sabab tapeugah bék meunan pih ka na ceh han sah nikah nyang ka na u likot. Teukheun han jeuet rujuk lagée nyan. Tikhan Aceh ka geukheun nyan geurujuk, depu ka geuzina-zina mandum tikhan Aceh. Ka untuk likot ka keubah beuna keudeh. Ha. Ha, untuk ukeue ai ngon PL dosa cit. Ha, hana keurujuk ngon PL. Nyoe bak geutanyoe Syafi'i. Tapi bak mazhab laén jeuet ngon buet. Jeuet ngon jak. Ha, apa lah? Jak woe. Ha, jeuet meunan. Ha, jadi karena memang nyang pertama ilée, takira aju karena nyan lapai kinayah, karena na niet jih. Yang kedua karena na khilaf mazhab. Na mazhab jeuet ngon buet. Ngon buet. Mana buet jak cok bak jaroe hu puwoe rumoh. Ha, nyan buet. Jadi karena na khilaf pendapat, bék tahukum ka han sah geurujuk, ka zina-zina, bék meunan. Ya, jadi untuk na leubeh yakin teuh, untuk ukeue-ukeue, bék lé takheun meunan, bék lé takheun lôn woe bak gata. Untuk ukeue-ukeue, kiban cit, lôn puwoe gata lam nikah lôn. Ya, bah, untuk ukeue-ukeue. Mungkin pertanyaan yang terakhir, Abi, Dan lôn yakin ngon gurée-gurée laén sang ka muphom, cuma lôn tuan nyang hana lôn muphom. Jadi masalah faraid cit, Abi. Jadi sama-sama ka tateupeue lé geutanyoe, apabila ayah nyang meuninggai, nyan dicok pusaka lé aneuk. Dan seubaliknya, meunyoe awai meuninggai aneuk, dicok pusaka lé ayah. Nyoe ceurita jih, Abi, keujadian jih keumatian gobnyan bandua beursamaan. Hana tateusoe soe awai, peue keu awai ayah, peue keu awai aneuk. Taboh cuntoh meuseu ureuëng jak meulaôt, Abi. Jadi meubalek buet, sigoe ban geuteumé dua ureuëng ka meuninggai bandua geuh. Tapi taboh cuntoh meuseu andai kata awai ayah, nyan di aneuk ka icok pusaka bak ayah. Deungon keuteuntuan nyang ka lheueh teuteuntu. Meunan cit seubaliknya, kadang awai si aneuk nyan geucok di ayah, lagée keuteuntuan nyang ka lheueh. Jadi dalam tasinggapi atra nyan peue na tacok kiban cara beutateupeue soe awai meuninggai ilée nyan, Abi. Na payah beutateupeue nyan di geutanyoe ureuëng tuha nyang peurai atra nyoe. Nyan mungkin nyang dapat lôn tuan tanyong. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ureuëng nyang cok pusaka, ureuëng nyang udeb, geucok bak ureuëng nyang ka meuninggai. Ha, ban. Artinya, maksudnya, kiban takheun? Beuawai meuninggai ureuëng meuninggai takheun? Ya. Beuawai meuninggai ureuëng meuninggai ngon ureuëng nyang cok pusaka. Ha, walau siminét. Walau siminét. Ya, meunan. Teuma nyoe keujadian meusigoe. Apakah meusigoe atau hana meusigoe, nyang maksudnya hana tateupeue soe awai soe dudoe. Ha, nyoe nyang inti jih. Sabab geujak saboh moto, nyoe i darat, nyoe i laôt saboh buet. Nyan meunan maksud jih. Jadi hana tateupeue soe awai soe dudoe. Jadi peue na suah tamé rumoh sakét ilée, tajak peue nan jinoe? Pisum. Pisem. Ha, pisem. Pisem ikheun. Nyan pisum di gampông, dek dia beuroroh takheun pisem. Ya, ka. Jadi meunyoe atra lagée nyan, geudeh geutanyoe nyang udeb pih bék tapeuseungsara manyét. Ureuëng ka jeuet keu manyét, tiak gulam keunoe, tiak gulam keudeh. Oh, nah. Tameujeuet-jeuet mantong, meunan lé jih. Soe awai meuninggai. Ha, nyang tinggai soe? Cuco geuh. Nek, di sinyoe ayah hai. Kon nyang beupeue that tameujeuet-jeuet nyan. Ha, ban. Sabab takheun awai nyoe nyang meuninggai. Awai nek, jitreun keu ayah jih cit. Lheueh meuninggai ayah jih, jitreun keu jih cit. Jadi tameujeuet-jeuet mantong atra nyan di. Ya, ban. Ha? Man keucuali mang na cuco nyang kreueh ulée saboh, han jeuet beumeusoe awai. Keu meunan lé ka, sabab meunyoe meusoe awai le geulong bacut. Ya, nyang meunan. Kan na nyang meunan tu. Nyang ka pada peugét teuma. Ka tuan tiap isem. Ya, teuma oh tiap lagée nyan, nyang leubeh gét dah. Dah meujeuet-jeuet. Ya, lagée nyan. Jeuet keu saksi cit. Ha, meunan. Jadi na sidroe mantong udeb kan. Demi eu gobnyan awai meuninggai ayah ngon jih. Ha, jeuet keu saksi cit. Sabab sidroe.